Let's roll. Oh, saan tayo, map? Mamili na kayo. Didas. Overpass. Didas? Sige. Hindi, Didas. Sige, Didas natin to. Malaki Didas eh. Sige, map mo yan. Hindi, ito. Iwan nyo yung trend, Iwan nyo yung trend, yan. Trend tsaka dust. Kasi ayaw nila ng trend, pre. Ayaw ng trend nila Gaare. Oo. Tsaka ni Tanggol. Hindi, dapat ancient ang dinaan natin. Yan Gusto nila ganyan. yung ancient eh. Para Gusto ancient nila dust. ancient. Gusto nila ancient. Ancient magiging ano yan. Kung gusto nyo dust, ito yan. Oo, di ba? Yung dust. Oh, city kagad. Hindi agad, tambakan nyo na. May ano linang ano. Pornok na bala. Sino yung by lineup nyo? Kayo di ba? Sinong na pinalitan ko? Lineup. Sino yung pinalitan ko? Si... I'm waiting here. Hindi, friend pala yun sa laro natin, no? Let's go, Shihoku. Remove any doubts in your head. It's It's us, us or or them. them. Hindi ako. Yeah. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Throwing smoke. Long. Steps long. Ingat sa short. Long. Long. Isa Sige, lang. kita na orange. Long na orange. Long. Dalawa. Ando na. Nandito na lahat din. May dalawang tag dyan. Isang car. Uy! Let's roll. Ayan na siya. Mag-short kita. Abangan Ikot siya tayo, sa pre. Ha? Nice today. Hindi, Short ako. Biya ka. Go. Mag-short isa. Baka mag-mid. Smoke. Sige, mag-mid ako. B. Biyan. Takbo. Takbo. Alam nila. Nice. Tato. Last Hindi tunnel, hindi nakatanim. O, sabay na. Tatarilan na sila. Ay! Sorry guys. Yan sila. Kuryente. Ito na. Isa pa lang ang laro. Arma pa lang yun. Ito na. Ito nga ako.
Pag madami pre, atras ka. B-spawn, Benny boy. Ubit niya lagi. 1 mid, B-spawn, tagatingin lang. Benny. Rotate na lang tayo. Pag madami, atras ka pre. Sige. Diyan ka lang sa car. Dito ako sa top. Binigay ko na yung long Tag yan, tag. Ilong. Tatlo long pre. Tatlo. Tara na. Meron ka karo. Nice. Nice one. Discard yan. Rat na lang ako eh. Tumama ako eh. Pati tayong boys. Okay. Short ako. Pasok B. Isang papasok sa para magtago. Pasok. Ito ka na, Benny. Pupunta sa yan. Ako, Bill. Sasamahan kita muna. Right, lads. We're on. Baka magbito eh. Ihatid mo. Leaders ako. Atid ko. Oh, pamasahe. Pa-short. Ingat. Smoke. Watching low. Throwing grenade. Ito na, mid-doors. Ito na, echo pal. Catwalk. Green. Sa'yo. Long ka lang ah. Stay ka lang, meron dyan sa Itang inang yan. Dalawa, so mid-doors. Orange. hindi ko na mahuli. Mid-doors at saka short, dalawa. Hindi ko na mahuli. Akit yan. B. Ito. Higay na. Close. Grenade. Hindi mag-save. Yung ulo. Boys. Unggoy, mag-up Sige na, ka. AK. Unggoy, mag-up ka. Unggoy. Baka na. Ano gusto mo? M4 lang. Wala akong pera eh. Ano lang ganun. Higay, kunin ko yung long ah. Short kayo. Galil. Pamas yun pre. Parang Kaya nga, hinahanap ko yung Galil daw. uy, ako yung nag-aaral. Throwing smoke. Saan pre? In the area. Mid. Smoke. Pero huwag nang tulak masyado pre. Oo. Habang yan, sniper yan. Ha? Dalawang tawag May yan. off pala isa. Saan yung off pre? Sa mid lahat. Nakuha yung mid na off. Yung off. Nagkaan. Okay na. Dalawa long, Sa akin, dalawa sa akin. short. Huwag natin i-push pre. Offer, finish ni Unggoy eh. Piti ko sana. Hindi nakabang. Trinay ko lang. Nag-aabang na pala to sa na. Yeah, LT ako. Okay. Let's go, everyone. Walang long ah.
Tunnel, B. Isa. Be in. Top mid isa. Bulag ako. Saan may baril? Siprag ka. Nag-city, nag-T-base, pre. Oo. Kaso malayo pa yun. Sigara yun. Bilis. May up ba sila? Kapit ako sa linya. Uy, saan ako? Ay. Burno. Long pa. Dalawa na lang yun ha. Kinuha yung up sa ano. Sa gitna lang last. Car. Nga, P90 Master. Kahit ang pisin ka. Ilang pala dadalo sa kanila yung scout sa dulo eh. Patay na yun. Ako na bahala sa Ito. Sobra. Nasa long na lang ako. Long ako. Short ako. Short Ano ako, yan? short. Kanina kang baril yan. Short ako, please. Repan. AK gusto nyo? Kaya nyo, no? Daming baril, oh. Sayang yan. 3,000 yun. Cover na. Laying down smoke. Fire. Throwing smoke. Long, footsteps long. May isa ilong. Be clear. Upper mid. Long doors. Fire in the hole. Ilong. Ilan? Ilong. Dalawa. Pit. Last pit. Flash na may flash. Naka-AW yan. Oh! Yung pick, huwag yung Up. noise. Off dyan. You're right on. You're right on. Op. Sige lang. May pamilya na. Short ako. Isa sana mag-LT, Benny. Sight ako. Roger Support that. ko sa para makapag-lead. Umuli ko lang. Pag madami pre, balik ka. Abang ka lang dyan sa baba. Sige. One long. Hindi pa rin nasunog. Dalawa. Last. AK Last lang ba? yun. Patay ka na itong mid eh. Baka long. Baka pit ulit. Sigara. Sige lang. Sige, hanapin mo. Yan, car. Sige, Benny boy yan. Short ako.
Baka mag-rush B. Ako na sa B. Tara, Ako dalawa na. tayo. Tubi tayo. Sige. Iwan ko. Dalawa tayo, Benny. SLD Dalawa ako. tayo. Oh, dalawa kayo B. Ako mag. Smoke mo. Tunnel, tunnel. Sa mid na. Sa mid. Long half, footsteps long. Watching. Okay, kalat sila, kalat. 2-1-2 pa rin. 2-1-2. Deploying flashbang. Grenade out. Two mid. Sniper yan, pre. Ingat ka. Laying down smoke. Salong na. Dalawa. Incendiary Isang out. mid. Grenade out. Mid yan, isang. Throwing fire. Kirby. Ay, long pushing ha. Hindi, may Clear tunnel. Nag-ano ng tunnel ah. Ay, ano. Wala, pasok na doon sa short. Purple. Pasok na. Clear tunnel. Pasok na. Baka outside B. Sir. Nice. Hop. Right on. Nice. Kaya na yan. May baril, Laban may na baril. pala yung Drop na bumabaril drop sa na. akin kasi meron dun sa ninja. Tangin. Ba't hindi ako napatay? Tubi uli kayo, tubi. Ako na mag-mid. Si ano na salong. Move it, son. Roger that. Suicide. Throwing smoke. Kinig ka nga sa tunnel. Pa short. Grenade out. Incendiary out. Baka mag-LT. Lugi ako sa LT. Watching A long. Throwing a grenade. Doon ka na. May tunnel. Orange, Marami. doon ka na sa B. Dalawa kayo. Tuloy na sa B. Fire. Ako na bahala dito sa B. Throwing flashbang. LTMP. Laying down Yeah. smoke. X-back. Grenade. Nice. Hila. Throwing fire. Care short. Different mid doors. Diba? Pakaangas ng ano natin. Yan. Kaya naman guys. Ito. Tubig nyo ulit pre. Ganun ulit kayo. Roger that. Same. Sige, same. Kahit na mag-cross. Ikaw na ha. Mag-ano ako. Mag-LT ako. Going in. W. Incendiary. Wait. I need doors. Wait. Grenade out. Short. Dalawa short. Dalawa yung Incendiary doors. out. Tatag ko lang pala. Throwing smoke. Ingat sa short. Incendiary. Grenade out. Grenade. Incendiary. Oh, ang layo sa ito kami. Grenade out. Top mid, tsaka Screenshot short. lang ako. Short. Molly short. Top Molly mid short. bomber, top mid bomber. Throwing Balong. fire. Sige. Sige lang pre, nasa site ako. Bomb drop yung... A na. A na daw. Deploying flashbang. Nice. Saksak! Grabe! Bulag siya eh. Let's go. No more talking. Now we fight.
Yung... Isang buhok. Ano, Xbox. Magbibitayan ka. Magbibitayan. Sige, BB. Wala tayo sa labas. Gapang na, lasing garo. Isang LT. Basta tayo piya, let's go. Wait, maybe. Tara, pasok natin. Pasok. LT at saka yung short ha. Uy, nabaril ako. Sorry. Benny. Sige lang, plant. Pasok na, B. Pasok na, Ulti. Pasok. Tago lang singgero. City. Ingat lang. Safe. Benny, dito ka tumiliter sa pintana. Na short. Pa-LT. Ay, Anyari. Sorry, ah. Sige. akin. Napatay ko si Unggoy. Okay lang. Sama-sama lang tayo, pre. Para kababa. Ano lang yan, 3 lang, pre. Panata mo ang P90, pre. Okay. Oh, long, kaya mo? Sige, flash lang kita. Multiple flash na siya. Flash na ako. Sige, 2 flash yung akin. Isa may one sa mid. Kaya mo ba, ano? Leo, Sige. papasok sa short. Pag napasok na ako. Baka mo lang sa mid. Flash. Wait. Isang likod. Yan, naka... Nice! Last long. Go. Try pag papasukin sa long, diretso kayo sa container. Pakita mo kung sino ka, Unggoy. Ayun, that's pretty. Nakita kang tumawid ka. Nice. Lugi ako pag malayuan eh. Wala ako. Sabi na ba, may nag-meet 3, ano? Oo. Dalawa. Eh, 3 yun. Napatay mo isa eh. Mas 2 na patay. Slow tayo, pasukin natin for short. Unahin yung short tsaka LT. Pasok B na kami. May isa pang tunnel door. Pasok. Sige. City. Plant. Akit ka dito, purple. Plant, purple. Nabitawan ko pa sakto. Akit ka dito sa akin. Dito. Tampa ka sa akin. Kita mo yung A niyan. Nasa long door. Short. Okay na. Long door. Nagpit yan. Alright, snipers ready. 91 ka.
Flash nyo si ano, Benny. May flash kita, Ben. Sige, sige. Yeah, decoy. Flashback. 2 mid, 2 LT. LT to LT ah. Mid pushing. Throw in smoke. One. Sige, long tayo. Low na yung stick. Nice. May ano, LT yellow. Ingat dyan, ingat. Sige pa. Hindi ako. City. Kita nyo na orange. Let's throw the grenade. Pa-check short. Activating the One top mid low. Dalawa top mid. Low na isa. Pag di kaya, nandito ka, Benny. Okay, balik ako. Hindi nila. Short, short, dalawa, short, short. Short in. Sige, Dalawa. sige, ang bala. Sakto tayo. Ayan. Ayun na. Short. Nakabata ako. Sige, pick nyo lang. Abangan nyo lang. Abangan nyo. Nagpupush lagi LT ah. affirmative. May ano kayo? Flash? Meron na. Meron ako. Kaso malayo yung response. I'm throwing smoke. One pushing. Mid. Flashback. Decoy is out. Close. Right. Yun ang CJ. Pa-check mid ah. Ako na para sa long. Ako Molly para mo sa yung long door. Molly mo, kaliwa. Sige lang. I'm throwing fire. Dalawa. Close. Molly. Mid. No. Sige tayo. Ay! Ano? Dalawa pala din. Suicide. Long isa. Okay yan. Ako. Sa mid. Ito yung isa. Ikaw pala yun, pre. Na-press sa mid na. Aray ko. Sa gambong mo. Ah, pwede ako Hindi ko mag-drop. kaya mid na yan. Ata. Ata pre. Kasi tayo short. Go pa Xbox. Smack niya eh. Ano ko na mag-end? Gisa nyo nag-granada ng short. We will make them regret this day. Throwing fire. Let's throw the grenade. Decoy. Throwing smoke. Baka niya na. I'm throwing flashback. Mahuli ko yung... Tulak. Tulak. Smoke. Tulak. Halika. Sige, tulak. Pasok. Sige. One long. Tang. Last long. Last long. Long, tag na yan. Tag na yan. Ramp na. Okay, top. Cry like Venice before you die. Shukran. Patayin ko siya. Mula first round, P90 ko talaga pre. P90 all the way. Papasukin ko yung walang flashing. Master yan pre. Mid clear, baka mag-long ah. Baka mag-long. Long yan. Nope. Mid door, isa lang.
Ako nag-push One na sa mid, one tunnel, one short. Grenade! LT. Long, one mid pa rin. May pa ako One yung UT, one UT. One UT, one short. Yung Oh, one sige shot. ah. Taka na tres. Hindi na kaya. Pre, hindi ko lang. Hindi na kaya mag-baril ng pre. Alam ka nasa car ka pre. Ayan na. Dalawa, dalawa. Yan, yan. Ang gusto niya. Ako meron ako. 90. SMG, SMG. Send me tayo, short. Smoke Xbox. Ah, smoke niya, smoke. Thank you, Kuya Leo. Let's go, my brothers. Throwing fire. Grenade out. I'm throwing smoke. Smoke. Smoke na. Bomba. Nala po. Wait, may short na. Yellow. Throwing smoke. Throwing fire. Isa lang B, isa lang. Throw into the car. Tara, B tayo, pre. B. Person Saka smoke na Ano, yung tira. Tara, puwersa. Mid to B, mid to B, mid to B. Wait. Tara. Ready? Let's set. Go. Ito. Isa window. Hindi ako Naharangan nakaparin. tayo. Nabulag Pwesto pala tayo. niya yan. Dahan-dahan lang, no? Kaya ko tandong. Okay, flash lang ka na. Flash niya. Iwan isa sa mid ah. Yung mid ako. Para mag-short. Abangan niya lang. Sige, abangan ko lang dito. Let's go. Let's go. Let's go, my friends. Walang flash. Throwing a flashbang. Meron. Dalawa. Nice! Tara, pasok. Smoke. Smoke. Pre, bilisan nyo, pre. Naiwan yung dalawa. Kami. City. Sige lang. Diretso. Ay, puto. Short. Kalang eh. Short ka lang. Abang ka lang. Sige, plant. No. Close. Ayan na. Isa pa. Puta, Isang up. susunog ako. Ups. Black man up. Ay. Baba city. Hirapan ka doon. Malayo. Hindi, lamang ako doon, kaya lang na-flash eh. Oo. Napatalon, pre. Kaya nga eh. Tumama sa pader. Sabi sa'yo, abangan mo na yung short eh. Singgero. Sorry po. Ente ah. Alam ko kasi aangat sila doon pre pag napasok yung B. Ay yung A. Okay lang yan. Lamang tayo eh. Kaya yan guys. Kaya. So, scoutin ko muna. Andin. Sige, scouting mo sa mid. Hold mo na. Nagkapi tayo. Guys, I tell you, we kill them all. Gusto lang tayo na singgero ah. 1B. 1B lang. Wait lang. Hindi. Huwag tayo papasok sa B. Pasukin natin to ng mid. Oh, yung offer. Yellow short. Sige. Wait lang, pre. Yaman lang. Pilipitas ako. Hindi na ba? Clear na yung B. Wait pa. Wala pa. Isa B, no? Isa B, isa mid Tayo offer. mag-B. Patayin nyo yung mid, madaling patayin yan. Wait. Dalawa mid. Dalawa na yan, dalawa. Natin. Ingay ka muna orange sa B. Sige, ingay ka. Para ma-distract sila. Sige. Nag-city ah. O yan, napasok na nila mid. Tangin na napasok. Alam ko sumunod ka lang singgero. Ang layo niya eh.
Nice. Ikutan, ito na, ikutan ni ano. City. Puta, nandiyan pala yung Dalawa yung bomb. mid. That's Ah, Blue sa City. akin, pre. Tuga. Andiyan na lahat, apat yan. Si Mag-save Bornok talaga. Wonderham na lang din. Kaya nga pre, coins na lang. O, chamba pa, wide shot. City. Penta, pre. Puta! City nga pala, sorry. Okay. 11. Ay! Off na. Ito ang goy. Aka na. Anong gusto mo? Ito, malakas siya, pre. Pre, pa-flash ka namin. Flashing arrow. Ge. Okay, flash na ako. Sige. Oo, flash ka namin. Ako para sa mid. Nakakot. Hindi ko makuha, layo. Let's go. I'm throwing a flashbang. Tang inang. Diretso ka container pre. Dalawa. Decoy is out. May isa pa. Isa lang ba yan? Isa lang Dalawa isa lang yun. yun. Dalawa? Sa pitong isa. Pit ba? Wala kang granada? Pasok kayo, orange. Pasok. Flashbang. Diyan ka lang sa mid. Purple. Smoke. Tangnan, nag-ano na yung LP. Check mo pre. Tunnel na, tsaka short. I mid. Wait. Sige lang. One Ako car, ako sisilip. Car. Sisilip. Yari tayo, ipit tayo pre. Diyan ka lang. Hindi, kaya yan. Silip. Car ah. Ay, sa taas. Ay, Nakuha mo pre. Mas madali mag mid play. Nabala dyan. Utang ina. Tabla natin ito. Tabla. Pasukin natin short. Pre. Sige. Tara. Sige, Pwede nyo ako yung tunnel. Ako flashan nyo. Flashan nyo ako. Pasukin ko itong long. Nasinggero, pumapasok dyan ha, sa BC. Diretso lang sa container. Hintayin mo lang yan sa may ano. Saan tayo? Long? Short. Short ka lang, short. Tayo. Smoke nyo. Short. Flashbang. Throwing a decoy. Na-smoke nyo. Smoke. Ay, magdikit-dikit Sala. pa. Magranada tayo. Smoke ng short. Sino nag-smoke ng short? Ako, supply. Sniper ah. Sa mid. Dalawa. Wait lang. Dalawa city, dalawa. Wait lang. Pitas tayo. Pasok tayo. Pasok. Need to be. Palong ako, palong. Sige, pasok nyo. Persa. Okay, may isang long pa, isang long. Isang Okay lang yan. Nice, trade. Ganun dapat, trade. Change card. Galing. Okay lang. Ang ganda laro. Tapos Ganda pag laba, yung ganda laba. nandun, nakaikot siya. Kambakan tayo.